Kæru vinir, í dag erum við komin hingað til að fagna stórum áfanga. Í dag hefur cirka 20 ára draumur minn ræst. Hvert og eitt okkar sem hefur farið gegnum háskólagrunn HR höfum okkur sögu. Við megum öll vera stolt, kæru samnemendur. Frumgreinadeildin hefur staðið sér frábærlega vel í að tækla þennan óvænta vágest sem olli því að á nokkrum dögum var allt námið fært yfir á stafrænt form. Mér líður núna eins og ég standi frammi fyrir nammibar næsta haust. Loksins get ég farið að smíða róbota. Ég get farið að forrita tölvuleiki og grúskaði sýndarveruleika. Ég hlakka svo til næsta vetus og alls þess sem koma skal. Vel gert við og takk!